Te cuento 3 razones por las cuales debes renovar tu microondas. Los microondas antiguos albergan bacterias y microorganismos difíciles de limpiarlos. Con este microondas la limpieza es súper sencilla y ya no dispone de plato giratorio. La base de cerámica que tiene este microondas hace que el calor se distribuya uniformemente sobre lo que estás calentando. Otra razón por la cual adquirir este microondas reduce el consumo de energía. Además, con este microondas puedes cocinar y hacer comidas al grill. Renueva tu microondas antigua por este nuevo de Tecca.